Hi guys! Welcome to my first video dito sa YouTube ko. So, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo. Ngayon ay, ito yung tips kung paano palitan ang name sa FB. Punta kayo sa FB and click nyo lang po yung nandito po, yung i-click nyo lang po yung tatlong line po dyan, i-click nyo lang. Wait lang po, medyo mahaba din po kasi yung intro dyan. I-click nyo lang din po. And then, pagkatapos nyo i-click, may makikita po kayo dyan. I-swipe nyo lang po pababa and pindutin nyo po yung settings and privacy. Next, pindutin nyo naman po ang privacy center. And, hintayin nyo lang po. And, iswipe nyo po pababa. May makikita po kayo yung manage your account. Pindutin nyo lang po. And, profiles, pindutin nyo po yun. Pindutin nyo po ulit. And, makikita nyo na po. Pindutin nyo yung name. And, pwede nyo na pong baguhin ang inyong pangalan. Salamat po sa panonood.